Alana pahlawan nasional. Raja Mura kan? Adong raja ni Simbolon. Baen raja ni Simbolon ma Raja Mura. Baen raja ni Sinambela, baen terkenal imana pahlawan revolusi. Baen ima raja ni Sinambela. I do pas do i. Ndang maksud i, maksud ni i, molo raja Simanggaraja kan di buku-buku, tapi nggak pernah. Karena sejarah, na sumarna do tingki songon Raja Aritonang na adong masuk tu. Ba i do da. Anggo adong hian ba Raja Aritonang. Bah. Pas dia agak tertar songon i do. Au tentu ne ba tu. Pertama nggak mau lagi dalam, alana jauh parjolo dijajah. Ison tu lokot. Dia molo bue do na tong ndang adong dope do bue. Pasti ngoni ala ndang hea dibaca dope i bahwa i. Itu memang ya. Ndang hea dope. Ndang hea dijaha. Ndang hea dope i. Ndang adong catatan. Ai maka terkenal tong Sisingamangaraja paduahon 12 on alana dohot do disi do ibana bergerilya. Jala sude halak Batak ndang hea dope iba, ndang hea dope adong mandokkon i ceritahon Sisingamangaraja pertama manggasomna. Ai au na mandok songon i le, bahwasana memang toho halak i keturunan raja Sisingamangaraja pa-12 on sude ompungna pe Sinambela, alana nga diboto halak i aha na tong sejarahna. Silsilah ni. Silsilah tu Sinambela do tong tadokkon. Nang songon hita ndang na taboto i kan. Songon lae ma kan. Ndang huboto silsilah ni lae. Silsilah ni halak lae siginjang. Kan i do, sarupa ma i. Jadi ndang pola diperdalam. Diperdalam. I do. Maksud ni iba tu ala. Ndang na terkenal ni. Sisingamangaraja. Oh. Sisingamangaraja kan terkenal. Na terkenal do. Iya. Ndang maksud ni Sisingamangaraja kan identik halak Batak. Ndang hea dope idia hujaha, ndang hea dope adong ibaen Sisingamangaraja pertama. Jadi ndang hea dope ibaen marga ni. Iyalah, Kak, lae kan bukan guru sejarah, jadi lae nggak bisa bertekah. Iya, udah lae baca belum? Di pustaka sana buku-buku semua. Iya, lae apa? Enggak. Lae belum masukin semua pustaka-pustaka itu. Jadi jangan banyak gaya. Aku pun belum baca semua, tapi saya nggak berani mengungkapkan hal itu. Iya, nggak bisa. Ini bukti rekaman ini. Coba-coba sih. Biarlah. Aku berani mengungkapkan itu karena belum ada bukti yang sah. Iya, makanya berkunjung ke pustaka sana biar pustaka sekarang itu buatan sekarang. Iya, buatan sekarang. Zaman dulu. Ya, ya itu kan udah ada copyrightnya dari sana dulu. Mau lama foto zaman dulu loh. Oh. Bah, lama foto Tuhan. Museum Belanda do jelas. Ai hita. Nol dope hita. Sekian persen dope hita molo na kutu buku on dope da bah. Molo Sisingamangaraja ke-12 parjolo macam ni makam di Tarutung. Adong di museum-museum Batak i. Ini biasa sude i tarbaca, holan dibereng judulna. Oh, hape ndang dibaca dope sude. Alai patau-tau ni be parjolo mandokkon. Jadi, tahu nama jahe sudah surat Batak. Ah, surat na jolo dibaen. Surat Batak, surat Batak. Ini bukti ini. Aksara Batak. Tong na jolo. Makanya jangan coba-coba. Makanya. Makanya. Bilang dulu makanya. Makanya. Oke, oke.